idol rok sari kaham jotono selemani ko hanyo berai rogo tonglai jau tei tang khane ba sari jora rogo mai tei jawinai corona virus rok no bo kiru je tam khane ba para rogo bo tongthoya hanyo lama lama berai tongjao simpar rok bolong rok khawai tongba kha tanglani wati rok phaibe tang khane ba hanyo ko sila ro hingke ba berai tongkhata lama o ko yang bridge tigi rogo berai tongo paraga na gini rong no tai ko srok rogo hanyo berai rogo ma tolai takata tei tam khane ba bridge rok bo sinyango ko isamisa kbai ma bai rong no nai nam sing khangke to nai mano kon problem kudai tiko bridge rok kbai kolom mani bo ekdom saimalia tin tam jani khasuk markai na kolom kha